ဥစွာဆရာကဘာမှမဟောမိမှာမိမိတို့ရဲ့တောကဒုက္ခဖြားဖြားကုံစုံကြပါစေနှာခေါင်းနဲ့ဆန်းနေအတွင်းမှာဆရာကဆူတောင်းဆန္ဒပြုနေတယ်ဆန္ဒသမီးရလက်ရှိမှာကျမ်းမာရေးနဲ့ပတ်သက်ရင်အစာရေးနဲ့ပတ်သက်တဲ့ကျမ်းမာရေးတွေဂယုဆိုင်ပါအထူးသဖြင့်စီးနဲ့ပတ်သက်တာမျိုးတွေဂယုဆိုင်ပါဗိုက်တေအောင်တာမျိုးတွေစီးနဲ့ပတ်သက်တာတွေအစာရေးရှိတဲ့သူတွေဟာငါကအပူအဆက်စီးကျိုးတွေးကျိုးတွေ
bawa kami ano. So, narahuwa. Sabi siya, uwi madawa ho. Masayin ni Jesus di mara. So, narang siya, ama, jang biyo mati. No? Sabi siya na patalo, uwi madawa ho. Sa jauh kaysa di, piyo mo sa ngayate akama. Kabibya, biyo su, mata. Simbi balay mi, ama na wane. No, abiyo masyo wane. No, ana yin, kapa, tapa, tari, biya, no. Sedanari kaisari, wedana pita no sakane piyo lai de kaisari, takane pita na dala miu janja rale, wugaro yuyu, tumiaga sasan tena miu di pita de, abu de kuta pare, abu ne pata yin, eshik toka abu, pala pa abu masu wulu e chalo e toka lago pita edua, yu sai pibu, yu a pare, nara kuga, pinyaine pata lulo, pinyaine pata lulo na pain kue hoba me, tembo jo jamu, jima jene, ture nine suino. ဒီကာလဟာအာနည်းနည်းအာနည်းနေတော့ကာလဖြစ်တော့ညလေဟောလုံငန်းဖြီးတာရာလူဖြီးတာဆောင်းမှုဘွဲနဲ့ပတ်သက်လို့နော်ဆွမ်းတာတင်ပေါ်တယ်ဆိုတာမိမိဝါသနာပါတော့ပညာရဲ့တခုကိုအောင်မြင်စေတော့တင်ပေါ်စေတော့တရုပ်ဆောင်အစိုးရကပကြီးပကူဗေဒင်ပေးထားမှာတော့အင်မတန်လက်ရှိမှာနော်ကြံ့ကြာခက်ခဲနေတတ်တော့ညလေဖြစ်လို့တဲ့အရာတွေចောင်းစားတန်းစားပညာရဲ့နဲ့ပတ်သက်လို့တော့အင်မတန်ကိုအားတာကောင်းမှုစီပြီးတော့
ไอ้เจ้ามาดอทะริคณะคณะผิดลายาดาမျိုးริบากูดอทะถั่วมันไม่ติถั่วตัดตาမျိုးริอโลโลนี่สิทธิ์ไม่จีดาမျိုးริอันเดซုံးတော့တနေ့ကိုတစ်ချိန်လောက်ဖြစ်တတ်တယ်ကာလဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်เนาะမိမိရဲ့စိတ်ကိုအတက်နိုင်ဆုံးထိန်းချုပ်ထိန်းချောင်းလုပ်ကြံမှုလဲလိုအပ်ပါတယ်သူများကြွေးရာတွေမစားပါနဲ့ဘိုက်အောင်စီးအောင်တတ်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ဆုံးပင်အောင်လှမ်းပင်တွေမကောင်းတဲ့အပင်တွေနန်းနေပင်တွေ
အပြောအဆိုနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါထင်ထင်သိသိလေးပြောဆိုဖို့လိုပါတယ်။နော်လက်ရှိမှာစီးပွားရေးနဲ့ပတ်သက်လို့လုပ်ငန်းကိန်းနဲ့ယာရုနဲ့ပတ်သက်လို့တည်ထောင်နေကြသွားနိုင်စရာအကြောင်းမရှိပါဘူးတော်တော်စတင်လာမျိုးဆက်လာမျိုးတွေတော့အားနေပါတယ်ဗျာနော်။အလောင်းကစားနဲ့ပတ်သက်လို့ရှင်မောရတတ်တယ်။ညီကိုမတော်မတောက်ပိတတ်တယ်။ဒါသမီးစိတ်ချမ်းမိပွဲတဲ့တဲ့နေကြာရတတ်တယ်။မယ်ဝေး ဟလာဆွေမျိုးဒါသမီးကိစ္စဆွေမျိုးကိစ္စဒါမျိုးတွေကြောင့်ဝန်စားစရာတတိနေကြာရတတိမျက်နာဝန်လန်းတတော်ကာလာပိုင်းရှာဖြစ်ပါတယ်ဗျာနော်ထို့အပြင်အပေါင်းအသင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အခါမိမိတအနေငယ်ငယ်တော့တော့မဟုတ်မိမိရဲ့အမျိုးသားတော့မဟုတ်မိမိရဲ့ရှစ်သူနဲ့တိတ္တခင်မင်တော့အပေါင်းအသင်းတွေရဲ့တပုတ်လေးလွန်ပြောတာစိတ်ညစ်ရတာဒုက္ခပေးတာမျိုးတွေကြုံရတတ်တာမျိုးတွေကြုံရတတ်တယ်နော်ဒါကြ
ကျွန်တော်ကတော့ဒီလိုပဲဆိုရင်တော့ဂျာခန့်နဲ့မလို့ပဲနဲ့ကိုကိုယ်တိုင်မျက်နှာချင်းဆိုင်ပြီးတော့မှာရဲရဲကြီးဖွင့်ပြောကမှာဟောရင်ခုံစရာကြည့်ပေါ့เนาะဆရာကတော့မခုံဘူးဆိုတော့ရင်ခုံတယ်ဆိုတော့ဟလာမျက်နှာချင်းဆိုင်ပြီးချစ်သူကိုတစိမ့်စိမ့်ကြည့်လို့เนาะဟောတခွန်းချင်းပေါ့เนาะကြီးစားစကားပြောရင်ရနိုင်ပါတယ်လို့เนาะဆရာကဒီလိုပဲမြောက်ပြီးရမှာပဲเนาะအရှိရဲ့ဟလာမင်းနဲ့က
ကျိုးပေးပါတယ်။ရောင်းတာအကျိုးပေးပါတယ်။နော်အိုးအိမ်ချမ်းမြေရောင်းတာဝယ်တာပြောင်းတာရွှေတာလုပ်ငန်းကိုင်ကယာတို့တိုးတာမျိုးတွေ
ရရှိစီမှာတေချာပဲဖြစ်ပြီးနိုင်ငံခြားခရီးသွားအနေအချပါသာရှာနဲ့ပတ်သက်အဆက်ဆက်ရရအကျိုးပေးတယ်အဖွဲ့အစည်းအတင်းအဖွဲ့အစုအဖွဲ့နဲ့ပတ်သက်လာရင်တော့ကိုဟာမကောင်းဘူးပေါ့ကိုတယောက်တည်းအတွက်တော့ဇနီးသားသမီးကလက်ရှိမှာအမတန်ကိုဆရာချောလာတယ်လို့လူပဲတော့တယ်ဆရာဒါတော့မိပြန်နေရတာနော်မိမထွေးမဲ့ချောနေရတာနော်အဲဆိုတော့နောက်တစ်ခုကမိမထွေးမဲ့ချောနေရဆိုတော့ဆရာခန္ဓာကိုယ်ကထွက်နေတ
chaos no la o si te cheo brau di ja je te be chao be si no so chao kero si so na na da khu ga sat sat ya ya no a sin bi au mi to tat si ma a ti ya be phit de no tho bi na da khu ga la si ma ain naw yin ne pat tat pi lo na khu ga we kwa ni tu de sia le naw tat de no de sia shi be tat si tra da ke ke ma naw daw no ain naw yin ne pat tat pi we kwa ni tu de biar leh sausi ya, no nak buka jaru lengan cak, no dana cak, dana kuca, kau tu mengelar sobe pi si, belu web yang cuit wekwa ni pi si, mimi lo cedu puza, no inau ina pada lo biar leh sausi ya, no tatami yashi bo, emadang kau mare, no tatami yashi bo, emadang kau monte, rajang tatami di tasu bangga, data ya tua me, kalau web pi de, no, sura, dah biar nak buka, ayah ayah lengan kau ingat ne pada i, kuku rai uzi usam, loba. Mimiro ya lengan sat dan nagoga ahau ni apiat de ha janja handang mu di kurang ukuran ye wong sat de ka ha to to tat chin ne awmi chin ni yashi si ba tat de bia khyi twa lengan ni sat twae lengan ni siwa lengan ni ahla ba ye ya lengan ni ajo pe de thu adu apyo su lengan ni ajo apyo su so mimi atwa apyo su lengan ni ajo pe de to do ko net ma sai ne kaisa ri ko do nou yi ma tat sin ne yin we pe nou pe tha bo lo de aya ya ko song phyat de ka do ta ne Mimi ya, dota ne, hala. Masung siapa ne? Pido, Mimi ya, siapa yang boleh dia ne? Masung siapa ne? No, perlu siapa yang boleh so. Ingat demi so, mianahor siapa mana Mimi mau biar no. Sudah, lagi mah, seni dihar. Nego ne ya, siapa dota ji, siapa sih dari tu muri, siapa dia tuan? Kuga, sama apa mianu? Siapa sih pido, bupa piola muri, masung siapa siaga, macam pido de. Tobian, apa anda mai sudi tu kuyu saya apa? Abiyo ba ne patat lu yu sai ba lu yong apaung tin chao cha jin khan ya dab ba le dilo bae ho wa ma bae no ba win jin apaung tin mai sui ahaw yi dilo myo pauko ri yi sa haung a sa chi de ahaw ni ne patat yin tok ka ne ne pi dab ba le tho du myo tamii de pomo yu sai ba san ni myo tamii ain naw shin myo tamii de ne ne mimi ya le yauk ja ko tapou le lwin pyo da myo di pomo hla cha tho tui tho lout dat da kala phit de atwa cha no hola nenek li aku belum paham ni jadu tu itu lontar dia tu nenek li kau sih people di luar home no so narsya ka sebiji siri bukan nama kau mahu sebiji siri bukan nama kau mahu sajuk isari bimu sahaja pasal tau kau ni sedulungan ni asal tau ni betul tari aneh barai no tapi oh Asia ni jadu lontar kau ingat lontar mimi pisah ni jadi alam lo si tanam aku ni apa anda mesu kau mahu kau mulu home no Asal kau minat siapa ni? Ngaji kan? Pada ini, ngaji kan? Imada ada siapa? Ngaji kan? Pada ini, imada ada kau mesti biro. Ngaji kan? Ha, alukan ini lewung dalu. No, mimi, mian mian jimat ha do. Ayah mian di kan? Wenye, asal ya wenye, asal si dia jadu kau ni wenye, asal ya wenye ni jadu lesi ma. Ma biang le lesi, ni dah ha. Mimi ha jadu tu bu mian lian tahu tak ni le? Tu mian, nak kuat nama cerdas tu mana iba ne? Biang u biang ya me. Adain dah, kan sahaja mungkin biro, no, lagi garo, longjong suane, ijan suane, cini barai, no, tu tu kan? Aji ake, saya tama, ada luji ni ya, aku ni mian suaku ya si sema, barai kau mian, no, biro aku, mimi aku, mimi aku, aku yang aji ni, no, bebo aduan, juzah ni tu kala, si barai, no, juzah bu, cini, lela, tungtan ni tu kala, si dia aduan, seni dah demi dia yang wujudkan. Tatami kan, ini mana jubi biro. Walau itu, social media ni zee yang nari atele titi pana arung kau ni komudas dah ni pada de ayari no, hala kari ho dilumiuri bo no ayah arung kau bahde biar no tu juga bo belum biar ni. Atu ya dah aje biar kiri tuan lojamu asasi no tau jaju abu bi peta to ayah mana ni ale arung kau mana tau jaju ni tayu tayu no tu asasi ayah arung kau mana biar no temor tuo. Nak kiri dua sahaja, temur bukan nak kau mana? Tuh tu,
อามีเนี่ยปัดตะပြီးတော့စိတ်ချမ်းသာစရာမျိုးလေးတွေအမားเนี่ยပတ်သက်ပြီးတော့စိတ်ချမ်းသာစရာမျိုးလေးတွေเนาะဟောမိဘเนี่ยပတ်သက်ပြီးတော့မိမိခါလုတ်ပြီးခြင်းနဲ့ဆန္ဒလေးတွေရှိရင်ပြေဝအောင်ရင်ဘို့အတွက်အထောက်ပံ့ကန်စားတာလေးရရှိစေပါငဲ့တဲ့တဲ့ဗျာเนาะဆိုတော့နောက်တစ်ချက်ကအိုးအိမ်ရှံမြေပိုင်ဆိုင်ခြင်းနေမြန်မာတော်ကအသာစီပါတယ်เนาะတို့တို့မိမိတို့ရဲ့ဟာလာမိမိတို့ရဲ့အိမ
ဖြစ်ပါတယ်ထို့အတူအနီရောင်အကျိုးပေးပါတယ်နောက်တစ်ခုကလက်ရှိမှာအဖြူရောင်အသားရောင်အကျိုးပေးပါတယ်စင်ကြီးရမယ့်ရောင်ကတော့အစိမ်းရောင်ဖြစ်ပါတယ်ခြောက်ဝမ်းမဲ့နေကသားကတော့ငါသားသမီးတွေနဲ့တွဲဖက်မလုပ်ပါနဲ့ထို့အတူဆက်တူမလုပ်ပါနဲ့เนาะအမေကလည်းပတ်သက်တာအဖွဲ့အစည်းအသင်းဖွဲ့နဲ့ပတ်သက်တာတွေနှုတ်ရင်းမထပ်ပါနဲ့အထင်လွဲမှတ်တတ်ပါတယ်ဒါလေးဆရာအကြံပေးလို့ကဲလူရ
ကိုနှစ်ခုနှစ်ခုအတွဲလေးဒီအကျိုးပေးပါတယ်เนาะအဲဆိုတော့နောက်တစ်ခုကအကျိုးပေးတဲ့ခဏန်းတော့ပြီးတဲ့သွားပြီအကျိုးမပေးတဲ့အရာမျိုးတွေနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အခါအကျိုးမပေးတဲ့ခဏန်းအခရာတွေအနေနဲ့ဆွမ်းနာဆရာပြောခဲ့တာပဲသုံးခဏန်းပေါ့အကျိုးမပေးဘူးเนาะဘာလို့လို့သုံးနာရီတွေသုံးရက်တွေကိုဆောင်ကျင်ပြီးတော့လောက်ကင်ပေးဖို့နဲ့သုံးခဏန်းအကျိုးမပေးဘူးဆိုတဲ့အကြောင်းဆရာကအကြံ
ကျွန်တော်အနေနဲ့ဆိုရင်တော့နှစ်ဟောင်းကိုကုန်စင်ပြီးနှစ်တက်ကိုရောက်ရှိစေဖို့ကံကောင်းခြင်းတွေရောက်ရှိစေဖို့ဒီအစိုးရကုန်စင်သွားအောင်နှစ်တက်အတွက်လည်းကောင်းအောင်เนาะကံကောင်းခြင်းတွေရရှိစေရန်အတွက်ဆရာအနေနဲ့เนาะဟုတ်လားဒီရဲ့စနေသားသမီးတွေကိုပေးခြင်းနဲ့ခြေရာကတော့နှစ်ဟောင်း20တုံးပြက်ကလေးကိုဝယ်ပြီးတော့ခုနဆောင်ကိုဝယ်ပြီးတော့မိမိရဲ့ လူမျိုးမတူတော့လူမျိုးဆိုတာပုံကိုအရွယ်စားမတူတော့ခုနအိမ်မတူတော့ဗတိုင်နဲ့မဟုတ်ပဲနဲ့ခုနအိမ်တိတိကိုခုနရောက်တိတိကိုဝင်ပြေးလိုက်ပါเนาะပြက်ကလေးเนาะပြက်ကလေးဒါပေမဲ့ပြက်ကလေးပုံမှာပြက်ကလေးပုံမှာเนาะပြက်ကလေးဆိုတော့ယူပေါ်တော့သက်ဆိုတော့ပြက်ကလေးပေါ်ရအဖုံးပုံမှာထိတ်လေးမှာလက်ကိနံပါတ် 7လို့ရေးပြီးတော့7လို့ရေးပြီးတော့ဝိုင်းထားလိုက်ပါ ပါရောင်နဲ့ရေးရတယ်เนาะလက်ကိနံပါတ်7လို့ရေးပြီးတော့ဝိုင်းထားပြီးတော့ပြက်ကလေးခုနှစ်ခုလုံးပေါ်မှာเนาะဟုတ်လားကံကောင်းခြင်းနေနှောင်း23မှာပေါ့ဒီရက်လာမှာပေါ့စီကြုံနေပါလိမ့်မယ်ဗျာเนาะဟုတ်လားမိမိစိတ်ဆန္ဒတဲမှာလဲအော်သူတို့တွေရဲ့အချိန်နာကြီးတွေမကြံ့ကြံမှုမရှိအောင်နေရက်တွေခက်ခဲမှုမရှိအောင်နှောင့်နှေးမှုမရှိအောင်ငါဟာရှောမွေလဲပတ်သွားအောင်ပြက်ကလေးလှူလိုက်ပြီးဆိုတဲ့အတွေ
sekali tu jangan ramu. Biar kerana kau nak rumah kau nuye, jadi belum sekuat mle, sesana aje cide. Siapa mabihnya orang jizi apa punya, no? Mimi ya sesana ni mah, luar ka. Oh, ngah tu mian midah su dasu aduan. Tu mianri aduan, luar mian aduan. Asyik ni jangan matuah aw, ni jadi kakek matuah aw. Mayal maluai dari, masih ali aw. Handa janjamu, naujamu, masih alia. Niat aku acuh sange. No, oh janja handa mudi masih sih deh. Asingu tuh hasil deh. Piak ada ini tu. Lubi atau cara yang ada tuan. Ngah, lame kandi ha. Turu bo dilu layar ada acuh jauh. Ngah, kangkang cini, yasih dah. Ama mepiro mabala ha. Turu ram semua itu habib. Siaru bodoh bada lumiu deh ha. Kangkang ini acuh ho, mianu yang cinta jare. Tajau, no, di lumiu lalu lain, kan kau lawalah sebagai tuh liga. Kami ada ko, ni ya dah ko kan sada kau aw, suan sang tua biro. Kami ada ya seisana ne, kami ada ya jembat he ma, kan sura ayah ne, alu sura tana ne, kon a sura ayah ni bau salu, aw mungkin ni tadi ni jahsi lama hati jahwe pade, tajau no, tajau. Asas ayah ya, seni dah demi ni, alu. Dia nak nasi ni, di Zemala sana lapai mah, kan sahaja kau lu, no, asal malam ya, dia nak nasi ni adui mah, kongsin lebih biar bi, lama nanti ni ya, alih lima, kau je apa apa, tu dah, no adui adui, awam je mungkinlah, apa apa, adui adui ya si bangsa, sana kan sah, naima, jawab si jauh siapa sudah bilai, jono siang ni mah sudah bilai balik.